Kamu udah sampai? Cepet banget. Aku masih di kampus. Oh gitu. Ya udah deh, aku sekarang langsung ke sana ya. Iya, ya udah. Las, kita langsung ke tempat acara aja ya. Ntar dulu. Ah, bikin kaget aja. Lebay. Kamu udah selesai kuliahnya? Udah. Aduh, perut aku sakit. Belum makan apa-apa dari pagi. Ya udah, kamu pesan makanan aja, nanti perut kamu sakit. Ih, kan udah dibilangin emang udah sakit. Ya udah deh. Aku mau makan mie aja, kamu mau? Jangan pesen mie, pesen yang lain aja, perut kamu kan lagi sakit. Udahlah, nggak apa-apa, mie aja murah meriah. Tahu banget banget sih. Ya udah, aku pesan dulu ya. Serah. Jody apa kabarnya, Rod? Masih sibuk nyari yang mau beli tanahnya kali. Ribet juga ya urusannya. Iya. Assalamualaikum, Pak Haji, Babe. Waalaikumsalam. Dari mana lu, Din? Itu, Be. Dari masjid. Bagus gitu dong. Sholatnya udah mulai teratur. Maaf, Be. Saya boleh minta uang kagak? Buat apaan? Buat jajan, Be. Terima kasih, Pak Haji. Sama-sama. Lu kagak ngasih, Im? Ya, Larat, pan lu udah ngasih 10.000. Itu kan gua kasih 10.000. Orang macam dia jajannya kagak cukup 10.000. Lu kagak kesian? Terima kasih, Be. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kamu nggak jadi masen mie? Habis katanya. Oh, gimana kalau kita cari makan di luar aja? Yuk. Yaudah yuk. Bentar, Ras. Halo, Wara. Hah? Kamu udah sampai? Cepet banget. Aku masih di kampus. Oh gitu. Ya udah deh, aku sekarang langsung ke sana ya. Iya, ya udah. Las, kita langsung ke tempat acara aja ya. Ntar dulu. Kamu bukan mau makan? Udahlah, nggak apa-apa, nanti aja di sana. Pasti banyak makanan kok. Yuk, ntar dulu. Kita kesananya pakai apa? Pakai angkot, cuma satu kali. Yuk. Ntar dulu. Mau ngabisin minuman dulu. Udah, nggak usah. Ayo, udah cepet. Udah, tinggalin aja. Ayo. Ya, itu minumannya udah dibayar. Enggak, udah, yuk. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Saya belum haji. Saya doain semoga biar berangkat haji kalau gitu, Pak. Terima kasih. Kamu mau ngapain? Saya mau minta uang kecil 10.000 buat jajan, Pak. Nih, jangan cepat-cepat habisin ya. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, hati-hati. Ya. Bang. Oh iya? Kalau uang segini dapat berapa banyak es potong? Oh, kalau segini yang panjang dapat 6, yang sedang dapat 10, yang pendek dapat 15. Yang potongan sedang aja deh, 10 potong. Oke. Sampai. Halo, assalamualaikum Yul. Waalaikumsalam. Yul, tadi saya udah ngobrol sama bapak sama ibu Yuli. Terus gimana, Kang? Ya, sesuai sama kesepakatan kita, Yul. Kalau kita nikah 2 minggu sebelum puasa. Terus, sederhana aja. Cuma ada ijab kabul sama resepsi. Yang diundang dari keluarga Yuli. Cuma keluarga Yuli sama tetangga dekat rumah aja. Iya, terus? Terus dari pihak saya paling bareng sama bapak saya, sama Ojak, sama Purnomo. Iya, terus bapak sama ibu bilangnya apa? Alhamdulillah, bapak sama ibu setuju. Bapak bilang gini. Ya sudah, sesuai kesanggupan kamu saja. Daripada mewah-mewah, terus nantinya kamu jadi susah? Gitu katanya. Alhamdulillah ya Kang, mudah-mudahan dilancarin. Amin. Lu gak ketemu Butet, John? Belum. Iya. Kesian banget lu, John. Pak Haji jangan provokasi aku dong, Pak Haji. John, siapa yang provokasi lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, Ramdan, Jono, mau es potong kagak? Tumben amat kayaknya, Bang. Makasih. Sama-sama. Gue boleh, Din? Makasih ya Bang Udin. Sama-sama. Selamat menikmati es potong pemberian saya. Doakan saya biar banyak rejeki. Amin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Widih. Kue siapa, Tis? Kue saya tuh. Dikasih dari calon mertua saya. Widih. Bagi dong. Ambil dong. Tis. Gimana kabarnya camer lu? Hasil pertemuannya gimana? Alhamdulillah, Pur. Mereka setuju. Udah nentuin tanggal? Pokoknya 2 minggu sebelum bulan puasa. Bentar lagi dong. Iya dong. Gue ikut bahagia, Tis, buat lu. Iya, Pur, makasih. Tapi kuenya jangan dimakan semua tuh, Pur. Itu kan kue buat saya dari calon mertua saya, bukan buat kamu. Masa kamu yang makan terus? Sorry, Tis, enak. Yaudah, Nih buat kamu. Nih buat kamu. Saya pulang dulu, mau makan. Tis.